Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous est sauvé. Crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sur les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite, la terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Hymne acatiste, page 362, strophes 13 à 16. Réjouis-toi, ô Vierge Immaculée. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Réjouis-toi, ô Vierge Immaculée. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Réjouis-toi, notre avocate auprès du juge juste et bon. Réjouis-toi, réconciliation pour beaucoup de pécheurs. Réjouis-toi, manteau de ceux qui n'ont plus de recours. Réjouis-toi, tendresse qui surpasse tout amour. Réjouis-toi, qui nous délivre de la mort et du tombeau. Réjouis-toi, par qui le paradis s'en trouve de nouveau. Réjouis-toi, clé du royaume de Christ et porte du ciel. Réjouis-toi, espérance des biens éternels. Réjouis-toi, rayonnement du soleil véritable. Réjouis-toi, éclat de la lumière sans couchant. Réjouis-toi, car tu illumines nos cœurs. Réjouis-toi, flambeau qui porte la lumière inaccessible. Réjouis-toi, qui fait couler des flots d'eau
64. Rassasions-nous des biens de ta maison, de ton temple sacré. Ta justice nous répond en prodige, Dieu notre Sauveur. Espoir des extrémités de la terre et des îles lointaines. Toi qui maintiens les montagnes par ta force, qui te ceint de puissance, qui apaise le fracas des mers, le fracas de leurs flots. Les peuples sont en rumeur pris d'effroi, les habitants les bouts du monde. Tes signes font jubiler les portes du matin et du soir. Tu visites la terre et tu la braves, tu la combles de richesses. Les rivières de Dieu regorgent d'eau, tu prépares les épis. Ainsi tu prépares la terre, tu arroses ses sillons. Tu la planis, tu la détrempes, la verse, tu bénis son germe. Tu couronnes l'année de tes bontés, sur tes ornières la sève ruisselle. Les packages du désert ruissellent, les collines sont bordées d'allégresse. Les prairies se revêtent de troupeaux, les vallées se drapent de formants. À toi la louange, ô Dieu, les cris de joie, les chansons. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Louez et bénissez le nom du Seigneur. Alléluia. Il a comblé Marie de sa grâce, pour qu'elle soit la mère des vivants. Psaume 131. Garde mémoire à David, Seigneur de tout sous la mer. Du serment qu'il fit au Seigneur, de sauveur puissant de Jacob. Point ne monterai sur la tente ma maison, point ne monterai sur le lit de mon repos.
séjour au puissant de Jacob. Voici, on parle d'elle en Ephrata, nous l'avons découverte au champ du bois. Entrons au lieu où il séjournait, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Seigneur, vers ton repos, toi et l'arche de ta force. Tes prêtres se vêtent de justice, tes fidèles jubilent de joie. À cause de David, ton serviteur, n'écarte pas la face de ton Christ. Le Seigneur a juré à David, vérité non jamais il ne s'écarte. C'est le fruit sorti de tes entrailles, que je mettrai sur le trône fait pour toi. Si tes fils gardent mon alliance, mon témoignage que je leur ai enseigné, leurs fils même à tout jamais siégeront sur le trône fait pour toi. Car le Seigneur a fait choix de Sion, il a voulu ce siège pour lui. C'est ici mon repos à tout jamais, là je siégerai, je l'ai voulu. C'est juste, je les bénirai de bénédictions, ces pauvres, je les rassasierai du pain. Ces prêtres, je les vêtirai de salut, et ces fidèles jubileront de joie. J'affermirai la race de David, j'apprêterai une lampe pour mon Christ. Je retirerai ses ennemis de honte, et sur lui fleurira son diadème. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Cantique de Tobie 13, page 257. Bénissez le Seigneur, vous tous ses élus, faites-leur de lui grâce. Jérusalem, ville sainte, le Seigneur t'a châtié pour les œuvres de tes mains. Rends grâce au Seigneur comme il convient, et bénis le roi des siècles. Pour qu'il relève en toi le sanctuaire, rappelle à toi les exilés, et te donne la joie pour les siècles sans fin. Tu brilleras d'une lumière éblouissante jusqu'aux limites de la terre. De loin viendront vers toi les nations, leurs offrandes dans les mains, adorer le Seigneur en tes murs. Dans ton sol, elles verront un sanctuaire. Chez toi, elles pourront invoquer le nom souverain. Tu seras dans la joie à cause de tes fils, car ils seront bénis et tous rassemblés auprès du Seigneur. Bienheureux ceux qui t'aiment, ceux qui se réjouissent de ta part. Mon âme bénit le Seigneur, il a sauvé Jérusalem de toutes ses angoisses. Lui, le Seigneur, notre Dieu. Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 137. Criez de joie, Dieu sauve son peuple. Alléluia, Alléluia.
De saint Aphrahate, le Perse, au IVe siècle, posait ses fondations sur le roc. Écoute-moi te parler de la foi qui est posée sur le roc et de l'édifice qui est élevé sur ce roc. En effet, l'homme commence par croire, et quand il croit, il aime. Quand il aime, il espère. Quand il espère, il est justifié. Quand il est justifié, il est achevé. Quand il est achevé, il est parvenu au fait. Quand tout son édifice s'est élevé, qu'il est parvenu au fait et achevé, il devient maison et temple d'habitation pour le Christ. Voici ce que dit le bienheureux apôtre Paul. Vous êtes le temple de Dieu, et l'Esprit du Christ habite en vous. Et notre Seigneur lui-même dit à ses disciples, vous êtes en moi et je suis en vous. Quand l'édifice est devenu maison d'habitation, l'homme commence alors à se préoccuper de ce qui est demandé par celui qui habite cette maison. Il en est comme d'une maison où demeurerait un roi ou un homme de famille noble appelé d'un nom royal. Alors sont demandés par le roi tout le service demandé par sa dignité. Un roi ne demeure pas dans une maison vide. Ainsi en est-il de l'homme qui est devenu maison d'habitation pour le Christ, qu'il pourvoit à ce qui convient au service du Messie qui habite en lui, aux choses qui lui plaisent. En effet, cet homme construit d'abord son édifice sur le roc, c'est-à-dire le Christ lui-même. Sur cette pierre est posée sa foi. Le bienheureux Paul dit ces deux choses. Comme un bon architecte, j'ai posé la fondation. De fondation, personne ne peut en poser d'autre que celle qui existe déjà, c'est-à-dire Jésus-Christ. Et aussi, l'Esprit du Christ habite en vous, car notre Seigneur dit « Mon Père et moi, nous sommes un ». Dès lors est accomplie la parole selon laquelle le Messie habite dans les hommes qui croient en lui et que c'est lui la fondation sur laquelle s'élève tout l'édifice.
Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. C'est du trop plein du cœur que parle la bouche. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ, selon saint Luc. En ce temps-là, Jésus disait à ses disciples, « Un bon arbre ne donne pas de fruits pourris, jamais non plus un arbre qui pourrit ne donne de bons fruits. Chaque arbre, en effet, se reconnaît à son fruit. On ne cueille pas des figues sur des épines, on ne vendange pas non plus du raisin sur des ronces. L'homme bon tire le bien du trésor de son cœur qui est bon, et l'homme mauvais tire le mal de son cœur qui est mauvais. Car ce que dit la bouche, c'est ce qui déborde du cœur. Et pourquoi m'appelez-vous en disant « Seigneur, Seigneur » et ne faites-vous pas ce que je dis ? Quiconque vient à moi, écoute mes paroles et les met en pratique, je vais vous montrer à qui il ressemble. Il ressemble à celui qui construit une maison. Il a creusé très profond et il a posé les fondations sur le roc. Quand est venue l'inondation, le torrent s'est précipité sur cette maison, mais il n'a pas pu l'ébranler parce qu'elle était bien construite. Mais celui qui a écouté et n'a pas mis en pratique ressemble à celui qui a construit sa maison à même le sol sans fondation. Le torrent s'est précipité sur elle et aussitôt elle s'est effondrée. La destruction de cette maison a été complète. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite de force le salut dans la maison de David son serviteur. Comme il a dit dans la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner l'affranchi de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servirons en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort,
Ô Père, que notre vie soit fondée sur le roc de ton Fils, nous te prions. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur notre Dieu, ton Fils, en mourant sur la croix, a voulu nous donner pour mère la mère qu'il s'était choisie, la Vierge Marie. Puisque nous cherchons un surabri dans sa protection, accorde-nous de trouver un réconfort en invoquant son nom maternel. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. bénissons le Seigneur. Nous louons